simbolis yang dibuat oleh Rasulullah sebagai gambaran utuh supaya dilihat oleh masyarakat bahwa mereka adalah orang-orang yang tidak pernah berpisah dan juga tidak pernah jauh dari Al-Quran itu sendiri. وسواد الأمة الأعظم منذ عهد الصحابة رضوان الله عليهم فهموا هذا المعنى، وهذا لا يعني تقديس من صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ترك فينا أصحابه وهم كلهم هدى وكلهم مراد ونواب عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فأهل السنة يبجلون أهل البيت ويحترمون صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Demikianlah, sebagaimana juga salah satu ciri utama Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah as-sawadul a'dham, kelompok terbesar dari seluruh umat manusia, umat Islam seluruhnya. Dari zaman sejak sahabat sampai sekarang, mereka adalah orang-orang yang mencintai keluarga Rasulullah SAW. Kita ambil contoh sebagai suri tauladan kita, generasi pertama adalah para sahabat. Rasulullah sangat menghormati sahabat. Rasulullah banyak hadis-hadisnya dalam penghormatan kepada sahabat, dan sahabat juga memahami tanggung jawab untuk bisa menghormati keluarga baginda Nabi Muhammad SAW. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah menggabung antara kecintaan, penghormatan kepada sahabat dan penghormatan kepada Ahlul Bait atau keluarga Rasulullah SAW. Demikian juga sepanjang zaman dari para ulama saling menghormati antar ulama dan juga Ahlul Bait Rasulullah. فأي دعوة أي منهج لا يحترم صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هذا ينتقص من مصدر المنهج نفسه وهو النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Maka semua pandangan, semua jalan dan juga metode di dalam sebuah pemahaman akidah yang mengarah kepada penistaan dan juga meremehkan para sahabat, maka ini adalah penghancuran, ini adalah menghancurkan fondasi utama dari akidah ini sendiri, dan bahkan juga penistaan kepada baginda Nabi Muhammad SAW yang mendidik mereka dan bersungguh-sungguh di dalam mencetak generasi para sahabat. Karena haula humul ladzina nasarud din wa nasarun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena mereka para sahabat adalah generasi pertama yang menolong agama ini dan bahu-membahu beserta Rasulullah untuk menegakkan agama ini. Wal qadhu fihim innama huwa qadhun fi Rasulillah wa tahamun annahu lam yastata' an yurabbi ashabahu aw qaumahu. Mencela sahabat berarti mencela Rasulullah, seakan-akan mereka mengatakan bahwa Rasulullah tidak berhasil di dalam mendidik generasi tersebut. Bal qadhun fi asli din la'annahum hum alladhina naqalu lana ad-din fama min riwayatin masnudatin ila Rasulillah صلى الله عليه وآله وسلم ألا وفيها عشرات الصحابة بل مئات الصحابة بل آلاف الصحابة، فإذا نحن قدحنا فيهم فإنما نقدح في أساس ديننا، فيصبح بعد ذلك أنه ليس لنا سند صحيح إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Bahkan mencela sahabat adalah penghancuran kepada fondasi ini agama sendiri. Karena tidak ada satu permasalahan agama di dalam Islam kecuali sahabat adalah fondasi yang meriwayatkan dari Rasulullah dan juga mendengarkan langsung akan diturunkannya Al-Quran kepada mereka. Maka yang tidak menghormati dan juga mencela dan mencurigai sahabat, maka mencurigai Rasulullah dan mencurigai hukum-hukum agama ini dari asalnya, karena para sahabat adalah mereka yang pertama kali menerimanya. وبالمقابل أي منهج وأي فكرة وأي دعوة تنتقص من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فإنما هي حقيقة تنتقد النبي وتنتقد هذا المنهج بأكمله ومن أساسه. Demikian juga orang yang mencela para ahli bait atau keluarga Rasulullah, maka hakikatnya mereka adalah mencela Rasulullah sendiri yang sangat mencintai sahabat dan banyak berwasiat akan mencintai ahlul baitnya Rasulullah. لأن النبي عندما أوصانا إني تارك فيكم الثقلين أو تارك فيكم أهل بيتي أو قال الله سبحانه وتعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، هذا يدل على أنهم موجودون إلى قيام الساعة، وأمرنا الله لكي نكون على المنهج السوي المنهج السلامة أن نجمع بين الكتاب والسنة ومحبة صحابة رسول الله وتقدير وتبجيل آل بيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Hadis-hadis yang telah kita sampaikan tadi, pesan Nabi untuk barang siapa untuk kalian berpegang teguh dengan dua hal tadi, kitabullah dan juga keluargaku atau ahli baitku, dan juga dengan sunnati atau juga ayat Allah Subhanahu wa taala yang menyatakan, katakan wahai Nabi Muhammad,
Aku tidak meminta upah dari apa yang aku sampaikan kepada kalian kecuali cintai keluargaku. Ini adalah sebagai bentuk isyarat dari Allah Subhanahu wa taala bahwa dua sumber ini tidak akan pernah hilang sampai nanti yaumul ajal, sampai nanti hari kiamat. Maka pedoman utama yang diberikan oleh Rasulullah, kitabullah dan sunnah Rasulullah dan juga ahlul bait Rasulullah adalah ditetapkan dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala ila akhir zaman, sampai kepada akhir zaman ini. كثير من الفرق الإسلامية تدعي الكتاب والسنة كلهم عليكم بكتاب الله عليكم بسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولكن الضابط مع اختلاف مع كل قال يدعي وصل بليلى وليلى لا تقر لهم بذاك أهل السنة والجماعة إنما هم الذين دعوا إلى كتاب الله وسنة رسول الله ولكن محبة صحابة النبي وتبجيل آل بيت النبي. إذا اكتملت هذه الأربع كتاب وسنة ومحبة الصحابة ومحبة آل البيت فهذا هو المنهج الأسلم وهذا هو سواد الأمة الذي عليه منذ عهد الصحابة إلى قيام الساعة. Dan apapun pandangan dan juga ajakan-ajakan kepada akidah atau pemahaman kembali kepada Al-Quran dan Sunnah atau hadis, tapi tidak dibarengi dengan penghormatan kepada sahabat yang membawa hadis sendiri, dan juga penghormatan kepada keluarga Rasulullah sebagai wasiat Rasulullah, maka ini adalah pemahaman-pemahaman yang sesat dan menyesatkan. Karena mestinya kita memahami bahwa harus digabung antara empat hal ini, yaitu kitabullah, wasunnati dan sunnahku, penghormatan kepada sahabat, dan yang keempat adalah penghormatan kepada keluarga Rasulullah SAW. Dan inilah yang dipahami oleh as-sawadul a'zam, kelompok terbesar sepanjang zaman, dari zaman awalnya ini Islam yang dibawa oleh Rasulullah sahabat sampai nanti di hari kiamat. بعد انتقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم للرفيق الأعلى وفي زمن الصحابة وبالضبط في زمن الإمام سيدنا علي رضوان الله عليه وعلى الصحابة أجمعين الذين حملوا لواء الخروج على الإمام علي، حملوها بحجة كتاب الله، قالوا لا حكم إلا لله. كلام يعني سليم جدا ولكنه حق أريد به باطل. هذه الدعوة هي تبجل كتاب الله، تتبع كتاب الله، ولكنها تنزل من قدر آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، فهي لاقية باعتراف وباعتقاد أهل السنة والجماعة القاطبة من الذين خرجوا على الإمام علي كانوا بغاة وكانوا من الضلال وهم الخوارج. Dan juga ungkapan tadi yang dia sebutkan bahwa semuanya mengakui kenal dengan Laila, sedangkan Laila sendiri tidak kenal dengan dia. Ini adalah sebuah bentuk ungkapan berapa banyak orang yang berusaha meneriakkan kembali kepada Al-Quran dan hadis atau sunnah, tapi sebetulnya Al-Quran dan hadis sendiri jauh dari mereka. Sebagaimana yang dicontohkan dari sejak awal terjadinya fitnah di awal dari generasi pertama umat ini. Bagaimana mereka orang-orang Khawarij yang kemudian mencela dan juga memerangi Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mereka pun juga meneriakkan, ayo kita kembali kepada Quran. Ucapan ini adalah ucapan yang benar, tapi ini adalah ucapan benar dimaksudkan adalah kebatilan. Gimana mungkin seseorang bisa dianggap sebagai benar kembali kepada Al-Quran dengan merendahkan keluarga Nabi dan dengan merendahkan para sahabat-sahabat mulia Rasulullah, seakan-akan mereka yang lebih paham akan Al-Quran dan hadis Rasulullah daripada para ulama atau para sahabat yang mulia-mulia tersebut. Maka mereka yang berperang dan juga yang menyerang Sayyidina Ali bin Abi Thalib dianggap sebagai pemberontak, dan kebanyakan mereka adalah embrio dari pemahaman-pemahaman Khawarij sampai di akhir zaman sekarang. حقيقة النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن هناك نص محدد من هم أهل السنة والجماعة، ولكن قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تجتمع أمتي على ضلالة، عليكم بالسواد الأعظم. والسواد الأعظم من العصور القديمة منذ 1000 سنة أو يزيد، وهم أصحاب المذاهب الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. هؤلاء الذين ظهروا. هناك مذاهب كثيرة لأهل السنة والجماعة، ولكن أقصد التي استمرت. هناك مذاهب كانت لأهل السنة أكثر من 20 مذهب، ولكنها اندثرت ولم تخدم. ليس ذلك يدل على أن أهل السنة محصور في المذاهب الأربعة قديما. نعم، المحصور فيما بعد ذلك، فيما يعني تتابعت عليه السنين
أن أهل السنة هم أصحاب المذاهب الأربعة. Dan Rasulullah sendiri memberikan gambaran kepada kita untuk para umat yang berada setelah beliau jauh ribuan tahun, bahwa Nabi memberi salah satu gambaran bahwa la tastami'u ummati ala dhalalah, umatku tidak akan gabung di dalam kesesatan. Nabi juga bersabda sawadul a'dham, kelompok terbesar. Dan ini juga sebagai bentuk pembuktian. Bagaimana kalau kita lihat sejarah dari awal sampai sekarang sepanjang zaman, yang disebut as-sawadul a'dham adalah mereka-mereka yang berpegang teguh kepada 4 mazhab, yaitu mazhab Abu Hanifah, mazhab Imam Maliki, mazhab Imam Syafi'i, mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, yang meskipun juga selain dari 4 mazhab ini banyak mazhab-mazhab dalam Ahlussunnah wal Jamaah yang sejarah menyebutkan tidak kurang dari 20 mazhab selain dari 4 mazhab ini. Namun selain dari 4 mazhab ini, Allah Subhanahu wa taala tidak berkenan untuk terus tersampaikan kepada generasi-generasi berikutnya dan menyebar sebagaimana tersebarnya 4 mazhab tersebut. Maka 4 mazhab ini adalah sebagai bentuk ungkapan bahwa Ahlussunnah wal Jamaah, metode pemahaman akidah dan juga muamalah dalam Ahlussunnah wal Jamaah munhasirah, teringkas hanya kepada salah satu dari 4 mazhab ini, yang lain tidak. لكن هذه المذاهب تسمى فروع الشريعة، يعني مذاهب فقهية. وأما بالنسبة لأصول الدين فهو العقيدة، وهذه تمثلت في مذهبين، وهما المذهب الأشعري والمذهب الماتريدي. ليس لأن الإمام الأشعري هو من أنشأ عقيدة أهل السنة والجماعة، أو الإمام الماتريدي هو من أنشأ عقيدة أهل السنة والجماعة، لا، وإنما هو من خدم وحرر ودافع ونافع وجاهد في إظهار عقيدة أهل السنة والجماعة، تماما مثل ما أن أبو حنيفة ومالك والشافعي والإمام أحمد بن حنبل ليسوا هم مصدر الفقه. مصدر الفقه كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنهم حرروا وأذهبوا ثم نسب إليهم. فقضية نسبة أهل السنة والجماعة لأبو الحسن الأشعري أو الماتريدي إنما هي نسبة جزئية. الأصل إن مذهب أهل السنة والجماعة نسبته حقيقية إلى كتاب الله وسنة رسول الله، وإنما نسبة إظهار وتأليف ومنافعة ومدافعة عن هذا المنهج نعم تنسب للإمام أبو الحسن الأشعري والإمام الماتريدي. 4 mazhab tersebut banyak berbicara tentang masalah hukum muamalah dan juga ibadah dan furu'uddin atau cabang-cabang agama. Adapun fondasi agama dan akidah di dalam urusan tauhid, maka Ahlussunnah wal Jamaah mengikuti salah satu dari 2 imam besar, yaitu Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Yang 2 imam ini dinisbatkan bahwa akidah disebut akidah Asy'ari, akidah Maturidiyah. Bukan kami bermaksud bahwa Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi yang membuat akidah ini. Pembuatan akidah ini tetap dari baginda Nabi Muhammad dan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi 2 imam besar inilah yang telah berkhidmah dengan sungguh-sungguh dan juga menjaga dan berusaha untuk menghilangkan syubhat-syubhat dari pemahaman-pemahaman yang sesat pada zamannya, sehingga menampakkan dan memperjelas akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ada hakikatnya, sumber utamanya pastinya adalah kepada Quran dan Sunnah Rasulullah. Sebagaimana juga para 4 mazhab ini tidaklah disebut fikih Syafi'i atau fikih yang lainnya. Imam Syafi'i yang buat hukum fikih. Hukum fikih tetap dari Allah dan tetap dari Rasulullah. Tapi karena berkat keikhlasan dan kesungguhan Imam Syafi'i di dalam berkhidmah kepada ilmu fikih tersebut, maka dikenallah fikih tersebut dengan kata fikih Syafi'i. Demikian juga dalam akidah Al-Asy'ariyah atau akidah Maturidiyah. وما زال العلماء منذ 1000 سنة أو ما قبل 1000 سنة وهم يحررون عقيدة أهل السنة والجماعة بمناظرات، بمراسلات، بكتب. وأشهر من دافع بعد الإمام أبو الحسن الأشعري والإمام الماتريدي هناك أئمة ومن ضمنهم الإمام الغزالي في العصور المتأخرة الذي تلت عصر الإمام أبو الحسن الأشعري، فحرر لنا عقيدته في كتابه الإحياء عقيدة أهل السنة والجماعة. هناك جوهرة التوحيد، وهناك أصغر متن في العقيدة ما يسمى بعقيدة العرب. هذه زبدة وصفوة عقيدة أهل السنة والجماعة، والتي تعتمد على تنزيه الباري جل في علاه
تنزيه الملائكة وما لهم من صفات الأنبياء وما لهم من صفات بعد ذكر ما يجوز وما يستحيل في حق المولى سبحانه وتعالى. Dan bukan hanya sekedar dua imam besar ini, tapi pastinya banyak ribuan ulama-ulama dan imam-imam besar setelahnya yang berkhidmat kepada ilmu dan juga akidah ini, dan ini adalah salah satu bentuk pandangan tanda ridho dari Allah Subhanahu wa taala bahwa ilmu ini dikhidmati dengan sungguh-sungguh oleh para ulama. Setelahnya ribuan para ulama yang boleh kita sebutkan semisal Imam Abu Hamid Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, dan juga ada kitab yang namanya Jawharatul Tauhid, ada kitab juga yang mukhtasar yaitu Aqidatul Awam dan yang lain sebagainya, yang ini semuanya merupakan adalah salah satu intisari dari pemahaman-pemahaman para ulama-ulama sebelum kita yang mereka berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, yang intisari dari tauhid tersebut adalah tanzihul bari, yaitu mensucikan Allah Subhanahu wa taala dari semua sifat-sifat yang tidak pantas, dan juga pengagungan kepada para malaikat dengan sifat-sifatnya yang mulia, dan juga penghormatan setinggi-tingginya kepada para anbiya dan kedudukan para rasul. حقيقة ليس هناك مخرج لما نعانيه في عصرنا الحاضر. عصرنا الحاضر مليء بالتناقضات، مليء بالدعوات. هناك عقيدة أهل السنة والجماعة وهناك دعوات أخرى، وهذا سنة الحياة. فقد كان منذ عهد سيدنا آدم أن أوجد الله النقيض وهو إبليس، فكانت له دعوة، وهكذا تسلسلت دعوة الحق بجانب تسير مقترنة بدعوة الباطل حتى يظهر الله الحق بنور منهاج النبوة ونور التمسك بالكتاب. فالمخرج مما نعيش في العصر الحاضر أن نتمسك بما كان عليه السلف الصالح، وأن ندرس كتبهم، ندرس منهجهم، ما هي مناهجهم في العقيدة، ما هي مناهجهم في الأخلاق، ما هي مناهجهم في التربية. فبمثل هذا ممكن أن نحصن النشء والجيل الحاضر من دعوات التي تتناوب الشباب من هنا أو هنا. Adapun adanya ajakan-ajakan, pemahaman-pemahaman sesat dari sana sini di akhir zaman ini, maka ini sebetulnya tidak jauh berbeda dengan apa yang terjadi pada generasi-generasi sebelum kita. Dan sebetulnya juga ini adalah merupakan sunnatullah dalam kehidupan. Rantaian peperangan antara hak dengan batil itu sudah dimulai sejak zaman pertama kali manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Adam dengan juga sosok yang mengganggu dan juga menyesatkan iblis. Maka demikian juga sepanjang zaman. Maka akan terjadi selalu peperangan antara kebenaran dan kebatilan. Maka yang kami wasiatkan adalah, maka tidak bisa akhir zaman ini atau generasi akhir ini bisa dengan selamat dan juga memenangkan kebenaran tersebut kecuali dengan cara apa yang dilakukan oleh generasi-generasi pertama kita. Maka hendaknya kita belajar sejarah bagaimana dahulu generasi-generasi pertama kita, ulama-ulama kita di dalam menyikapi dan juga memperkuat generasi-generasi mereka dengan pemahaman-pemahaman yang benar, pemahaman-pemahaman yang dikokohkan oleh para ulama-ulama tersebut. أما الحديث أو الرواية تقول افترقت النصارى على 71 شعبة واليهود على 73 شعبة، وستفترق أمتي على ما هو أزيد من ذلك أو 74 شعبة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فهذا لأهل العلم تفسيرات وتأويلات كثيرة في معنى هذا الحديث. Adapun hadis yang disampaikan tentang bahwa orang Yahudi terpecah menjadi 71, orang Nasrani terpecah 72, Islam terpecah pada 73 dan lain sebagainya, maka para ulama memiliki banyak tafsir dan juga takwil dan juga pemahaman-pemahaman tentang hadis yang semisal ini. عندنا القرآن آيات قطعية الدلالة. يقول الله سبحانه وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس. Al-Quran sendiri adalah ayat-ayat yang tidak mungkin bisa ditolak dan semuanya adalah qat'iyyud dalalah, dipastikan. Petunjuk Al-Quran tersebut telah menjelaskan kepada kita bahwa Allah memuji ini umat Islam dengan pujian yang sangat tinggi. Di antaranya adalah disebut khairul ummah, sebaik-baik umat, dengan tugas
amar ma'ruf nahi munkar dan iman kepada Allah. لكن إذا نظرنا لهذه الرواية تقول إننا لسنا خير أمة، إن أمة النصارى أمة اليهود هي خير منا لأنها افترقت على أقل مما نفترق عليه. Tapi hadis yang disebutkan ini secara zahirnya menunjukkan malah keterbalikan. Kalaulah orang Yahudi, orang Nasara terpecah menjadi 71 dan 72, kenapa kita sebagai khairul ummah, sebaik-baik umat malah terpecah lebih banyak daripada mereka? Mestinya kita lebih sedikit daripada mereka. قال العلماء تفسير وتأويل هذا الحديث أن أمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم تنقسم إلى فرقتين، أمة دعوة وأمة استجابة. Ada juga para ulama yang mengatakan bahwa umatnya Rasulullah ini terbagi menjadi dua secara globalnya, yaitu umat dakwah dan umat ijabah. Umat dakwah adalah umat yang bisa didakwai, yaitu non-muslim. Umatul ijabah adalah umat yang sudah masuk di dalam koridor Islam. أمة الدعوة هي التي تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Umat ijabah adalah umat yang telah bersaksi bahwa tidak Tuhan selain Allah dan baginda Muhammad adalah utusan Allah. وأما أمة الدعوة فهم جميع البشر لأن الله سبحانه وتعالى أرسل النبي صلى الله عليه وآله وسلم للناس كافة. Adapun umat dakwah adalah semua manusia non-muslim dengan semua agamanya, karena Rasulullah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala bukan kepada satu kelompok tapi kepada seluruh manusia tanpa terkecuali. فإذا أخذنا أمة النصارى التي افترقت على 72 والأمة اليهود التي 73 هذه داخلة في أمة الدعوة، فيكون أمة الاستجابة هي الأمة الأخيرة وهي الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم ستفترق أمتي على 74 شعبة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. هذه على أمة الدعوة، أمة الدعوة كلها أمة النبي، فالذي كلها قال في النار إلا واحدة. من هي الواحدة؟ هي أمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. وبقية الأمم من يهود من نصارى من غيرهم الذين دخلوا في الأمم السابقة وبلغوا فوق نيف و70 هم داخلون أصلا في أمة الدعوة للنبي صلى الله عليه وسلم. فبمثل هذا التفصيل نخرج أمة لا إله إلا الله أنهم كلهم داخلون في الجنة. Dari pemahaman para ulama ini bisa disimpulkan bahwa orang Yahudi yang terpecah menjadi 71, orang Nasara 72, maka 73 dalam Islam, maka yang benar adalah satu, adalah orang yang betul-betul beriktikad tidak Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Karena 72 adalah semuanya adalah dari luar lingkup orang Islam. Maka semuanya di dalam api neraka, maka yang dalam surga adalah orang yang bersyahadat tidak Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusannya. Demikian juga adanya hadis dikeluarkan dari neraka orang yang memiliki kecil biji darah dari iman atau la ilaha illallah. وهذا الذي يتصل مع عموم الروايات. فهناك الروايات الصحيحة التي وردت في الصحيح لا إله إلا الله حصني ومن دخل حصني أمين من عذابي. Dan ini adalah salah satu dibenarkan oleh beberapa ulama dan juga beberapa riwayat yang jelas dari hadis. Semisal hadis sahih yang menjelaskan bahwa la ilaha illallah adalah bentengku, maka barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah dia masuk dalam bentengku, dan orang yang masuk di dalam bentengku dia aman dari azabku. وحديث الشفاعة يوم القيامة إن الله يشفع النبي صلى الله عليه وسلم في من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان. Hadis syafaat tentang Rasulullah diperkenankan untuk memberikan syafaat mengeluarkan seorang dari api neraka meskipun memiliki mereka sebiji darah dari iman. مع أن هذه الرواية كلها في النار إلا واحدة ورد كلها في الجنة إلا واحدة في روايات أخرى. Juga ada riwayat juga yang tadi disebutkan semuanya di neraka kecuali satu. Ada juga riwayat kebalikan bahwa semuanya di surga kecuali satu. فكرم الله سبحانه وتعالى أكبر من أن يحشر أمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم كلها في النار إلا واحدة. هذا يتنافى مع كرم المولى سبحانه وتعالى، يتنافى مع خيرية هذه الأمة وأنها خير أمة أخرجت للناس. Ulama yang berpendapat semisal ini adalah berpendapat akan keluasan rahmat dan kedermawanan Allah Subhanahu wa taala kepada umat ini. Kalau kita mengatakan bahwa semuanya di neraka hanya satu yang di surga, tidaklah mencocoki dengan keluasan rahmat dan kedermawanan Allah Subhanahu wa taala kepada umat ini, dan demikian juga
bahwa nilai lebih baiknya umat ini dibanding dengan umat-umat terdahulu itu tidak cocok dengan hadis atau dohirnya hadis yang disampaikan. وهذه التأويلات هي التي تتفق مع أن الرواية رواية الافتراض موجودة في الصحيحين، لكن تأويلاتها شرحها لأهل العلم هو الذي يبين المراد من حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Bukan kita menyalahkan hadis, tapi yang kami maksud adalah hadis ini banyak takwil dan juga penjelasan-penjelasan yang disampaikan oleh para ulama. Dan inilah yang kita sampaikan sebagai bentuk kita keluasan lapang hati kita untuk kita bisa saling menghormati dan juga penghormatan kepada kemuliaan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومع ذلك علينا أن نحصن أبناءنا طلابنا مجتمعاتنا بمنهج أهل السنة والجماعة، منهج السواد الأعظم في هذه الأمة. Bukan berarti ini adalah kemudian kita meremehkan angkat mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, tapi pastinya kita harus mendidik dan juga menjaga anak-anak didik kita, anak-anak kita dengan akidah, pemahaman dan juga penguatan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang diajarkan oleh para ulama salafus saleh untuk kita menjaga generasi tersebut. لا أحب أن أطيل الحبيب بحضار إن شاء الله يكمل، وفي بعد ذلك إذا كانت هناك أسئلة يكون فيها الجواب إن شاء الله.